Hayırlı gün, hürmetli Başkurtistan halkı. Bugün Üfü'de Kongres Hall'da Respublika Başlığı Radi Khabirov bir türküm yemeğat işmekarları ile uçuruşat degen mağlumat var. Onda bütün dünya Başkurtları Kurultayı Başkarma Komiteti ağzaları, ışı uyuşmağa karagan Aqsaqaldar kuru hem başkalar bulan. Bu uçuruşu bildeli büyüsü Rifaqay Ghabitov'tan başlangısı ile uyuşturulam. Rifaqay Ghabitov'tan, Fanil Ağay Kuzbekov'tan, Marat Ağay Kul Şaripov'tan, Radi Khabirov'a bulan müracaatın küptelikid kürgendir. Uşu video yazma internetka sığarılgandan hın türlü haberler buldu. Xalık yağınan da, vlaz daireler yağınan da kızıqlı fikirder var. Hatta uşunday başlangıs minen sıkkan Aqsaqal Ağaydar bızdı, Sit İl yoğuntuğuna ələgüde gayiplausilerde tabıldı. Hem şularga minin müracaatım, yigitler, власт ягынан булган жигиттер. Мына бул баймак вакыйгалары ул һеҙҙең, ягъни хөкүмәттең бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайының эшләп еткермәүенең һөҙөмтәһе һәм эҙемтәһе. Ә ағайҙар, улар һеҙҙең арттан йыйыштырырға ғына сыҡҡан. Әгәр ҙә аҡһаҡалдар диалог тәҡдим итә икән, әгәр ҙә республика башлығы Ради Хабиров үҙе әйтеүе буйынса диалогка әҙер икән. Тимәк, диалог булырға тейеш. Диалог ул бер-береңде тыңлау, ике яҡтың да бер-береһенең фекерҙәрен ишетеү. Бына һеҙ ҙә башҡорттар, әлеге ваҡытта ҡулға алынып СИЗО-ла ултырған егеттәр ҙә башҡорттар. Ошо башланғысы тәҡдим итеүсе ағайҙар ҙа башҡорттар. Әйҙәгеҙ, бергәләп, үҙебеҙҙең милләттең киләсәгенә балта менән сапмайық. Ошо ҡулға алынған егеттәрҙең яҙмышын боҙмайық. Килеп сыҡҡан ошо ауыр мәсьәләне бергәләп, кешесә генә, һәүетемсә хәл итәйек.